El lobo y la bruja. El lobo, cansado de ser el malo del cuento, harto de ser visto como el villano de la historia, se fue a recorrer nuevos senderos, donde nadie lo conociera, donde nadie tuviese prejuicios hacia él. Quería ser capaz de comenzar una nueva historia donde él no fuese odiado, donde nadie fuese odiado. Después de mucho caminar, después de pasar mucho tiempo en soledad, entonces la encontró a ella sentada sobre una roca en el camino, con sus manos cubriendo su rostro, su vestido negro, hermoso pero no tan llamativo, su cabello enmarañado con una belleza nada común, sus zapatos, también negros, algo polvorientos por tanto caminar. Él le preguntó: «Hola, ¿qué haces acá tan sola?». Y ella sorprendida le dijo: «Estoy acá tratando de alejarme de la maldad de los demás, que solo ven tu exterior y te juzgan por tu apariencia sin intentar descubrir ni conocer nada más de ti. Alejarme de aquellos seres que dicen ser buenos pero actúan contrariamente a sus palabras, seres llenos de hipocresía y faltos de compasión». El lobo la miró. Sabiendo claramente a qué se refería, se acercó un poco sabiendo que no sería rechazado por lo que es, deseoso de compañía y sintiendo la necesidad de dar compañía. «¿Quieres compañía? ¿Me permites acompañarte un rato?». Ella, enjugando sus lágrimas y dejando ver sus hermosos ojos, lo miró y le dijo: «Claro que puedes. Para mí sería un placer. Solo te pido que me acompañes no por lástima, sino porque nace de tu corazón. Quiero sentirme amada por lo que soy sin que me señalen y que sigan estereotipos de bondad que terminan siendo crueles y por ende mucho más malvados. Me quedo porque quiero, porque como tú, soy un incomprendido. Y porque en mi corazón siento que podemos derribar barreras y ser felices juntos». Ella se rió mientras él se acurrucaba a sus pies. «Eres muy tierno. Por lo visto tu apariencia es solo una coraza, una pétrea coraza, pero en tu interior eres blando y llevas dulzura, eso lo puedo sentir». Él la miró con una mirada que desprendía amor. «Entonces me quedaré a tu lado hasta que la luna deje de ser motivo de poemas y las estrellas no se asomen más por el cielo nocturno. Siéntate cerca de mí, no a mis pies sino a mi lado», dijo ella mientras acariciaba su cabeza. «No puedo rechazar tu invitación aunque quisiera. Hay algo de ti que me hechiza. Creo que son tus ojos profundos o tu voz que suena a poesía». Ella se sonrojó, pero él apenas lo notó. Ella estaba oculta bajo su capucha y la luna apenas dejaba ver algo de su rostro que en verdad era hermoso. No la hermosura que puedas encontrar en la mayoría. Era la hermosura que le daban esos ojos tan expresivos, esa sonrisa tan elocuente. Sin nada de maquillaje, ella resplandecía de belleza. «¿Sabías que las estrellas más brillantes no siempre son las más cercanas?», preguntó ella. «A veces simplemente las más lejanas brillan con tanto fulgor que se dejan ver desde la lejanía. Pues así pasa con todo. Hay seres que brillan tanto que no pueden ocultar su belleza aunque quieran», lo dijo mientras colocaba su cabeza en su regazo. «No me conoces por completo, no puedes saber cómo soy. Ya conozco lo suficiente de ti como para saber que eres alguien especial». Ambos miraron al vacío buscando las palabras correctas para continuar la conversación, pero ya estaban tan conectados que no necesitaron más palabras por un buen rato. Ambos se perdieron en sus pensamientos que se entrelazaban. «Siempre he sido temido», dijo él rompiendo el silencio. «Mis fauces, mis garras, mi apariencia en general hacen huir a cualquiera y me hacen ser odiado. Algo parecido pasa conmigo. La apariencia es lo que más les importa a la mayoría. Parece ser que una mujer siempre debe de vestir tonos pasteles para ser buena». «Adoro tu apariencia, lo común no es lo mío, y puedo ver que eres una mujer hermosa. No me refiero meramente al exterior, pero insisto, no me conoces por completo. Has de conocer mis locuras, mi lado más endiablado y no tan bello. Eso no hace falta, somos seres muy parecidos. Te conozco porque me conozco, te amo porque me amo. Miro a tus ojos y puedo perderme en ellos. Tienen un brillo que no había visto jamás. Me puedo quedar a vivir en tu sonrisa por siempre». Desde entonces, un nuevo cuento fue escrito sin estereotipos ni prejuicios, en el cual importa más el interior que el exterior. Un verdadero cuento de amor. Y cuentan que desde entonces, en noches de luna llena, ella se convierte en loba para recorrer el bosque junto a él y amarse por completo. Pero en otras noches ella, siendo una bruja, prepara algún brebaje para que él pueda sacarse la piel de lobo y vestirse de hombre. No de príncipe azul montado sobre un brioso corcel blanco,
sino de un plebeyo común con ojos brillantes como estrellas, con fuertes brazos para poder cargarla a ella hasta su lecho de amor. Porque, ¿quién dijo que los villanos no saben amar?